Кашни эрех-сӑра кӗленчине шута илмелле. Анчах хальлӗхе федераци саккунне пурнӑҫа кӗртме интернет ҫукки чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа та паян Патшалӑх Канашӗ пӗрлехи информаци тытӑмне кӗмен ялсене палӑртрӗ. Пурӗ Патшалӑх Канашӗн 36-мӗш сессийӗнче 20 ыйту пӑхса тухрӗҫ. 2016 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен эрех-сӑра продукцине шута илекен пӗрлехи информаци тытӑмӗ хута кайнӑ. Урӑхла ӑна ЕГАИС теҫҫӗ. Пысӑк ҫак проекта ҫынсем паха йышши спирт шӗвекӗсемпе ҫеҫ усӑ курччӑр, сывлӑха контрафактлӑ таварпа сиен ан кӳччӗр тесе пуҫарнӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн кашни эрех-сӑра кӗленчин хӑйӗн штрих-кочӗ пулмалла. Эрех хӑш лавккара сутӑннине пӗлме май парӗ вӑл. Ку ҫӗнӗлӗхе хута яма пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кирлӗ. Унсӑрӑн ку автоматика тытӑмӗ ӗҫлемест. Республикӑри мӗнпур ял-хула тӑрӑхӗнчи ун пек хӑтлӑхсем туллин вӑя кӗмен-ха. Ҫавна май лавккаран информаци те вӑхӑтлӑ ҫитеймӗ. Федераци саккунне пурнӑҫа кӗртме бюджетран пысӑк укҫа уйӑрмалла терӗ экономика министрӗн ҫумӗ Инна Антонова. Тӗслӗхрен, пӗр вырӑнта автоматика тытӑмне хута яма 150 200 000 тенкӗ кирлӗ. Ҫавнашкал объект шучӗ вара 3 пинрен те иртет. Кӑҫалтан проектӑн пӗр пайӗ пурнӑҫа кӗрет. Хальлӗхе пӗрлехи информаци тытӑмне курттӑм тавар сутакан организацисем информаци тӑратӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ваккӑн тавар сутакансем. Анчах 3000 ҫынран сахалрах пурӑнакан ял тӑрӑхӗсене интернетпа тивӗҫтермен пулсан ҫак тытӑма пурнӑҫа кӗртме 2017 ҫулхи утӑ уйӑхӗччен вӑхӑт параҫҫӗ. Кун пек ял тӑрӑхӗсем Чӑваш Енре 188. Кризис пулнӑ май депутатсем патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне индексаци тума, ҫурт-йӗр сертификачӗсем пама вӑхӑтлӑха чарчӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков, Республика.